Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seegeding kal atas wangkum namung suarana binian lakian lakar manabi lakian tak pati kenceng aswara keng tore nah mi pola renga ngolok salam majawab salam banika doa dan gola atua agi panjenengan antren tetireng selamat selamat etunya langkong-langkong pagi alam akhirat amin Allahumma mutia kina sakalen naki ya umpama pakun la tak jawab ya dina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ajawab keng pakun kala ki kabinian. Huntan ajawab haram engku rampas salah keng jereng jet lakar lakian biasa. Tak biasa waktu-watan benian benri ya deh. Wario lempengan gopeng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukru lillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Ya Allah cerai gagapi ini ngaki jaja melolo mun sekila ajawab salam pokoknya mabedese ajawab maki kasorang nikah ampon cokop maki taat mama jen jauh sip mun segala majen gini ajawab salam pokoknya mabedese ajawab maki kasorang panika ampon apon apa karena reng ngajawab salam panika cak epon agemah anika fardu kifayah gua pokok bedese ajawab maki kasorang maka selain panika ampon tak andi mas'ah majen tada mas'ah tada masalah roh maksudnya tak andi kabere sip ngerteh tapi Nabi mereng sebutna asmana kanjeng Nabi maka pasera abisaos semereng asmana kanjeng Nabi sebut pokok anya mamereng mun se tak mereng pun tak usah bahas mun se mereng asmana kanjeng Nabi sebut maka semireng panika kudu maca sholat. Apon apa? Karena manabi mereng asmana kanjeng Nabi pas sebut pas tak maca sholawat ke kanjeng Nabi
tak maca Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih, maka kak dinto masalah benar-benar masalah apa napa, karena orang semerang asmana Kanjeng Nabi sebut pas tak maca salawat anika dikhawatirkan orang genika malarat masuk ke swargana Allah, malarat si masuk ke swarga pagi, malarat dan kauleban panjenengan si abalia pole kabengko aslina si anya maswar arga maneman thank you buki maneman dikelingak napa abai guleban panjenengan keadaannya tikal make guleban panjenengan poningak napa kabada enah poncan orang coba torot sadba coba nadan gulaban panjenengan mungkin ndak asampung ban Kanjeng Nabi sacok bucok na gulaban panjenengan paki neng alam akhirat ki andi arepan apolong ban Kanjengna mangkana dan gulamun beda acara pidatuan man kak diman tempat kabongkalan kasampang mekasen lain mungkin urusan Sumenep lerguleri Sumenep reh kan angkep gula mangken gelur viral gelur kan anja aja banja ko seta karena anu kan ko ongkura area gelur tinggi gelur gula can orang viral keng make pon viral guleri berin tawa bidatu entar kabengkon oreng tak kenta boleh je di mangko ongkura nang radina kana ongkura gula aleng leng leng billahi tada reng nyapa billahi ya sompago billahi ya sopa gula kare asurban ngaria kana mangkan bakun tada reng atole kekere surbane saba ilmu motor ilepet pas bi gula latin rasan misan sekali make dia ko lata dereng ngabes jan go akhirnya bi gulai motor pemasok ringjet la motor ngak geni keja ring ijet non numpak motor si genteng mujat andin panter jiria mayu jaga lain bay benita dek je nyewa pajiru gula mampu iya sanggunin iya mon ano mabaan jadi mayu je nentar no anu masalah jadi ya mbaan dia gua cecam gula sampai makai pecan orang viral mangkan gula tak demam pangrasa viral terus mangken guru soalnya kapiralan banika katerkenalan banika mon kau orang saya kenal ternyata dan gula debak kakon orang genika gula masuk sampai pak 6 panitia ni kata ada saya kenal sekali setong agak dan gula akhirnya dan gula iolog mari asalaman ke panitia oi oh iya gula atole budak napa jadi ya manggana gulai beriin plastik kena ya Allah billahi ya sompaku billahi ya marah aise aku ngak riet tong aise jajan setong tak tahu jajan apa kok tak muka aja dan gaula Arya etarema de remah tak etarema de remah etarema eko cak engkok kiai edimma beda kiai pahbi tambian plastik nanang dak ya jok galur kana mayu kana jongkura mara abeseki ongku Arya make ngak dia Arya kiai dia kana ongkura mbok anjir kun mele bagian tenggen tengah melolo muntung lah saya coba ngangkok patak patek iya bos nange mordojo sa nang ra coba
Akhirnya gula neng teng masuk dan gula tak temu ben panitia boleh ya toren ben panitia ngereng longku gula tojo neng ibu ben terop mulai dari esak sampai setengah 11 malam. Billahi ya sampawo nang gula nang daya pas kiri ini ke bedekan kangan kancah kiri ini ka gula terus dadi kancah terus makin je saking tetemu bi gula geni kok kenal gelu bi dan gula ongkura bedelan ngobun geni keteretan gula geng tak sempat atanya nyaman gula geni ka mapan geni ka karena kiai pakunta tuli rabu ku tak pah ngocak se kanton nika njak ke senyaman Kiruddin jadi empat rose nyaman tuh. Ya Allah mak rasa gelu jan kok. Billahi keng gulai kocain kiai mun saya nyama kopeng rep billahi peti sekalan gini ka. Maben jadi. Sakui kok anu apa jadi yang pada manusia kiri ya. Ya saya ngonceng karena tak tahu. Marah mak bedereng cengun orang tak tahu gelurang bisa keng alhamdulillah gula bah banyak gancah nenek tempat kenika malah tadi teretan bidan gula tak masuk selancang ngobun jadi dak melang kurang engkau terus tak temu geng tina tenglah bilang kok ongkur siapa nyaman dah kalau pain kok sip rokok ongkur tidak temui gelu engkau damar lah teretan sesetong mohon dan kaulah kauncengan kaman kaaman monteng la waktona dan kaulah maca solat nyebut asmana kanjeng Nabi dan kaulah maca salawat pas nyebut asmana kanjeng Nabi pas jemaah tak maca salawat kalaban rampah tak males salawat dak ka kanjeng Nabi maka dan kaulah mesti ambu makin gula ambu apa napa tore gigi kalagan sokone napa gunana gula ban panjenengan ngaji saben malam napa gunana gula ban panjenengan ibadah saben malam mun ki pada masuk akan neraka ki ya mara gelura dikun guong melolol daya ban mau bola you know ndak iya laku lupa boleh nggo melolol kun ya ngada terak kun napa gunana gula ban panjenengan mun tak dia boleh ke swarga orang seontong jai ponda buna Allah manabi orang panika jauh dari neraka ben Allah masuk ke swarga maka orang jadi sekocak orang ontong faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannah faqad faz orang siapa jauh dari neraka masuk de ke swarga ben Allah sapa bae mun teu masuk ke swarga ajeria orang on gula ban panjenengan jauh-jauh hadir dak ke tempat ka dinto gun setong to cunah andrena belia boleh kabengko aslina saya hanya maswar syarat ada mah mun beda sebut tindakan jeng Nabi makiten gula ban panjenengan poncek lesona je kajet kada sekejek dan gula ban panjenengan maca salawat ka kanjengna tiagin segala naki mun pakun tak jawab haram kok tak maca boleh jo ongkur jok sekalian naki bae ongku keng muka-muka dari bareng nak kencang kakepi. Salatu wassalamu ala khairi khalqillah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah dari bareng nak kempang kapi masuk surga Allah terabali boleh kapi sebagai tempat kak dintoh kangkui abali kabengko aslina amin Allahumma. Berarti tantretan sera temor yelu ratina nang jauh ku saya takar mancela
engko kiai temor de emak aben mun ka kiai gelur agan anjak ro daerah mun ka kiai re ko tu de iya ro kantoni keseran apa temor de iya ro mun ka kiai muslim panjenengan temor mending laga kula temor mbok anjere kun ya bude plain aben dengan angkok wahai budaya kok ngalah sekejap mun daya angkok angkur ya uci kok nak bedain pelain namun kiai saya jasa tak bisa jauh kurang muntung lah genteng kiai na mapan kiai na jadi kosin manjelak daya muntung na bagi nang kau nang daya nak kena tak bisa ya enggak benar jauh kurang watak terong abu sesekali roh anjir kiram mata doa kita kok doa kita itu ayah itu doa kita sebenarnya jangan mulai gila pada si nonduk dah jangan udah tak manglom biar nonduk melolo tak teronga berjagang kok mi tepat ngandung biar lah tak kok anak tak kok mi pada benengkok roben rekan ini nak kena ukur kenjak rasa raja ukur hari apa dia tak terus dia tireng mbak cuba aja ukur mbak jadi makireng tua kok pada teruan di anak si genteng dia mun parlo pada ben se Salman Khan dua lela pasten dari Allah ngak dia mak be jadi cecam lologun itu lagi nih kok ya Allah neng kok ki tua ya Allah bagian binian ya Allah lu ya Allah bagian binian jamaah pengajian gadita Gusti sing abas melolo kaptina Gusti mulai dari ada sampai ke mari deki tak pernah berpaling dari wajah saya ya Allah mana bini-bini gadin tetepan ngandung Gusti baik kandungan ki kene atau bekandungan ampun raja Gusti atau bekal ngandung Gusti atau beki bekal pangandung gadin Gusti mana bi keluar potrana ibu diare mana bi laki Gusti sing abos tak buambu kaptina anaan bi ajunan muka-muka paring nak mun laki paring nak anak si gonteng bi ajunan bermak perasaan kan kok nunggu ben tak terus nunggu dia roh pangangkok ya lu ada iya kada lah jujek ramban sing jamin roh detingkok re pahe buang ngongku berarti ya Allah mana bini Gusti andrenan dia anak bini seratin ya Allah sapeli ke Gusti saya tak teronga bisa abdi na Gusti selalu berpaling dari wajah saya ya Allah muntepan ngandung deki teng keluar Gusti tak langkong Gusti jalan yang terus lagi jadi ya lah tak komi papa dongku kena jadi paring nasi genteng bayi Allah lalu mulolo sengkok detireng hari latina la torod daya mohon dah bagian di Magelang kalian nak gigi berarti tantretan anu nikah berarti muni boleh ini patepak kalagan sokoni berarti toro oca taigi bukten ki buru ruah maca solawat pas ramih apureng pas taigi muga-muga dariparing na gampang sorgana Allah kapi amin Allahumma ibni Abdillah wa ala alihi
wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawala. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, utlubul ilma minal mahdi ilal lahad. Wa qala aidan, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wa qala aidan, ta'allamu wa 'allimu wa ta'azamu limu'allimikum. Al hadis au kama qol, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Amma ba'du. Hadaratul kurama, para alim ulama, para masyayikh, para guru-guru ngaji torjukan guru-guru madrasah, nakhussu bidzikri sesangat abdina amul jaeki, torjukan sangat abdina na'dimaki. Salarepon semulja murabbi ruhina, guru kita bersama, pengasuh yayasan Makarimal Akhlak. Salarepon semulja Kiai Muhammad Faisal SAG, juganan sesangat abdina amul jaeki. Salarepon semulja Ketua Yayasan Makarimal Akhlak. Salarepon semulja Kiai Naufal Manan SPD, juganan sesangat abdina amul jaeki. Salarepon semulja Kiai Wabashiri, torjukan sesangat abdina amul jaeki. Salarepon semulja Kiai Wahid, juganan sesangat abdina amul jaeki. Salarepon semulja Kiai Zuhdi. Torsadejah para masyayikh, para kiai, para reng alim selain, si abdina tak bisa nyebut asma-asma aku ngepontong persetongah. Asabab bocoran dari panitia yang ada hanya sampai di sini, dan kaula cek terona nyebut lebih banyak para masyayikh, para kiai, para reng alim. Mi bola kalaban nyebut asmana reng alim, mi bola dan kulaban panjenengan sering mereng asmana reng alim, mi bola paki dan kulaban panjenengan sarang ajunan epon Allah paringin bisa long bolong ben reng alim. Amin Allahumma. Namun begitu abdina tak bisa nyebut asmana tong bersetongah, namun tak mengurangi akan rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau sesatajana sangat abdina amul jaeki, torjukan sangat abdina nak dimaki. Aparatur pemerintah baik sipil maupun ABRI, utama epon Bapak Kepala Desa Seratimor. Salarepon semulja Bapak Hendri Firdaus hadir. Angkep hadir. Neng aja caca-cacaan. Beserta perangkat-perangkat Tisa Epon atau yang mewakili sesempat hadir malam mangken tempat Kak Dinto sebutan kaula amul jaeki. Teman-teman jamaah salawat, jamaah hadrah alna pagi
Alkomaiyah dia saya budi jadi arah apa mau neng ro Alkomaria seampun menghibur dan kaulaban berapan jenengan sateja gelak molah tak ku pergi enten oh alhamdulillah bagus deh biasan jemaah derare laju tung la compet hilang ke kepi bang tapi alhamdulillah saya semakin cekak seampun memimpin dan kaulaban berapan jenengan sateja kangkui ngatoraki tor ator sesangat muljah dak kaajunan epon kanjeng nabi dan kaulaban berapan jenengan sateja engki panika searopa aki tor ator solawat seemaos kalaban cara bersama-sama sareng dan kaulaban berapan jenengan sateja moga-moga kalaban tor ator seki buruh seemaos kalaban cara bersama-sama dan kaulaban panjenengan sehadir tempat kak dinto malam mangken tanpa terkecuali siapapun seki bedah tempat kak dinto sampai detik ini moga-moga sateja naban Allah paringna oleh kilina barokah dari kanjeng Nabi amin Allahumma antren sateja na oleh kilina barokah na kanjeng Nabi amin Allahumma amin Allahumma apona paparatan tretan sedan kaula amul jeeki di setiap acara mesti beda pembukaan ben solawat apona pemak selawat selalu norok dek kai dalam acara apona pak abisaos karena dan kula ben panjenengan panika seeka tero ben see saja engki panika tada lain engki panika tero oleh kilina barokana kanjengna manabi dan kaulaban panjenengan odi etunya oleh kilina barokah dari kanjeng Nabi sekecil apapun barokah na kanjeng Nabi semreda dan kaulaban panjenengan dalam kau dientunya panika insyaallah se oleh kilina barokah na kanjeng Nabi odi neneng ialam tunya bekal seneng senengah amin Allahumma tina magela tak neku pese tigal magela tak andi tunya pada benzelain keng mun oleh kilina barokah pasir abisaos makepon seeka kana laku nampunya relaku insyaallah mun oleh kilina barokah dari kanjeng Nabi bini antak kira bengal kalakean laki antak kira ngintengaki gabini nah mun oleh barokah na kanjeng Nabi tatangke tak kira atau karan ben tatangke tak kira sentimenan kata tangke tongena apa boleh kata retan kata tangke maki beni tretan tak kira beni ceretan amusuan ben tatangke mon orang panika oleh kilina baro mangana dan kula ben panjenengan setiap pertemuan munteng labada bacaan solawat sanmisan panjenengan nyelang dari compok pako besa ungku apa boleh tepan kiam kanjeng Nabi Rabu begios ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ala sari kanjeng Nabi jok metem muntapan kiam gulaban panjenengan melak apa napa karena dan gulaban panjenengan andai kata dibaan panikai baca kakapi dan gulaban panjenengan adua ka pangeran ya Rabbi warzuqna syahada ya Rabbi khidna bisa ada ya Allah berikan kami kesempatan untuk melihat secara langsung dek keajunan epon kanjeng Nabi walaupun zaman mangken kanjeng Nabi muncet ikasokanin ban Allah hadir dak ke tempat kak dinto walaupun cet lakar kanjeng Nabi mesti hadir bedekiam dan kaula ban panjenengan muncet buka ban Allah nangaleh dak ke kanjeng Nabi mangkana kaula ban panjenengan melak nak dia mun bedekiam yo Nabi salam idim makan jeung Nabi yo da iya ro mulai ngantang Pak
Maki Kanjeng Nabi lebat, tak tahu je. Jadi masuk Nabi tengah doa lah. Muna doa ambian pahosok metem karena pangeran maki layap melah ambian tak kira dengan ali pangeran maki metem ambian tak kira dengan ali pangeran epa nyaring ambian iya pakun depak ke pangeran laon pakun depak suara na panjenengan ke pangeran mak boleh ki hanya memeto suara tak meto suara si bedana nang dalam dada pangeran pakun ngaga mangkana muna doa tau so amin ya Allah aban emak aban ngergun melolo itu songo-songon kada tung labo kabit amin amin kode ki suro maca doa dine ko tak maca aja ko tak kok mepah beden macai beber amin haramun kok patoron makin boleh separo mantar mikirin orang seni benih jadi nengi anggana aja panjenengan bocain solawat kelak penjemaah hadra nengi antara oleh hilina barokah dari kanjengna amin Allahumma terutama anak-anak sing ngaji santri-santri sebedai tempat Kak Dinto sing ngaji dak ke lembaga Makarimal Akhlak muka-muka satu aja nak oleh kilina barokah dari Kanjeng Nabi amin Allahumma mompon santri oleh kilina barokah dari Kanjeng Nabi insyaallah tak malarat ka guru nak angkui ngaraaki teti santri sebagus tak malarat ka ustadz ka angkui malain santri genika teti orang semolja pakki neneng ibu diare nengi mangkana kabuto salawat panika gelak ibu pimpin ben jamaah hadra sebutan gaula amul jeki jamaah pengajian wali santriwan santriwati beda wali santrinya hari kok mang tak kira beda jauh kurang ma itu mau kayak area abur gulumbur semerah apolong pada miran ya, area dari kampung lain deh Srit ngalacok akan bisa mata apolong ben bu mata kada ben ada sapi kep re neng daya neng tas pikap kapi ting mol ya Allah jauh kurang ben gula ngak iya ben lah dari sekuda entar ke pengajian laju enteng maki tak negur neneng daya ya sip jadi doh anterin pakai itu lemah numpak tete anak entas neneng tete kangkui masuk ke surga tinggi anterin pada bensin numpak pickup gelar tertak letu apa nak beda wali santren beda jadi ngaria mun se kuning celeng aja dia benih jadi reng jauh jadi ada cara kalah cero bodoh reng temor hari beda pengajian boleh laku satu malam jadi kiuk boleh entar boleh jadi penting lakun pakun pidato na bah ngocak dia si beban deh kun bakun ke ya tak oleh laju makai lakun bakun neng beneng dari siro tedung bayi jamaah pengajian baik lakean pun juga binian baik si anom langkong sesepo baik serabu dari tempat-tempat sesemak langkong siampon belenga jarabu dari tempat-tempat sejauh sekak di mahadir long gunatan gulaban para panjenengan sadaya ka tempat Kak Dinto ingin rasanya menyaksikan secara langsung acara tasyakuran akhir dirasah jamaah sahabat ibu dira kena
Yayasan Pesantren Makarimal Akhlak Sera Temor Buluto Sumenep tahun pelajaran 24 Sagemi bersama Kiai Khairuddin mata dak butun kok kena engko tak beri butun nah jongkur tak kok ngotoren kada anu ngara mulia mak sara beri iya bakal lemat kenal orang kangko ija rengkok makin nengi pangkung kana tada butun mungkin musliman ke holil apu iya reng laka sajen latar kenal ongku alem ongku engko tak anu dinajan ja beni pegel ongku ra adu munrola ke inja mayura kana ongku ra kana rasa raja ikan mangkana bah banyak tak kenal ya dua apa maki beriin sini gini kan roh ukuran 4x4 roh nyemasa ada raja laju pakai nengi patu di saro pendenan roh buyalah ada tak pati mana wajah monceng engkau deh kurang lah mesti je oh jamon kiai si lain beda gembira ke kapi buni pangku jalan masuk beda kok lah kota temu ben gembira ke musle launa mun ke musle kan khas ngaria mun ke holil deh ya ya mendeng bagi nangko ya tak ada Nah, dua para umpama rojak saking aro ambian aja bisa ke gula sekian potong kebeli butuh je cek kaca habis kepirong kurang iya jenya benya jo gak gelura umpama aja bisa tak aja habis tak masalah aja kurang ambeen jadi cermat dengok kok milo ngarian melulu ya tolos kok tak lem tuli terkenal je kan are mun tak salade tengah rengkok nenengi temorna mun tak ipanenteng berkat pole ya mun tak ada butuh berengap dia mbaan caca melulu jamaah pengajian seka di mahadir longguna dan gulaban prapanjenengan sadaja pertama karena dan gulaban panjenengan ingin menyaksikan secara langsung proses penyamana acara tasakuran akhir dirosah lagi enggak apa pementasan akhir dirosah neneng Isera Timur panjenengan ampun ngageli mulai dari ada mulai beri sampai gen terakhir betapa meriahnya acara neneng Isera Timur banikah lampu aduh pos tak kapra benikun ila pangan pos jidina tak usah atau lega lampu je engkau kun maca ya abis dena ya mbok entu lo kok ngucak lampu atau lega pi ke lampu iya mati tong iya mati kia tina neng tak usah jadi ternyata mabanongku meriah benar-benar meriah ketika dan gula dapat kakak antuh tercengang dan gula mai ngaria kena bagus dan gula lebat kakak antuh dan gula makipun bek melarat di borok haram kok ingat kok pas hojong sekali nado billahi man lebat di borok deh kok mendeki haram kok tak nyetir aja ungkurang pokon motor jadi pada pak gede deh jadi kok montai pada pak tak tamu li aja nanti nara aja lah nyari aki bini dina aku tak apa aja ku rida kok ungkurang mon suruh nyetir boleh jadi latin nara tengah bos ke bobok ya Allah apa jadi kan kekereng kok makin lapar haram bah kenyang sekali nado deh dopak kakak gula tojuk ternyata penampilan di atas panggung
cukup memukau suasana. Saya bobo nong kepi. Ketika bude pementasan India gila dengan baju yang kelap kerlip roh, tariannya waduh reng India ungku ramun gelar. Nyanyiin kok saya enggak he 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 ha kok tak nerusakin jadi ja magi ke holil saya tak bengal ja mau nyanyi India aja dia gula takok ke ya keng lebur gila lagi banyak pementasan panjenengan ampun dibikin bahagia lebur pementasan kanto tapi si paling utama dan kuleban panjenengan hadir dak ke tempat Kak Dinto beleng aja dari compok bengse bengah walaupun tidak terucap lewat kata-kata neng iya teh kuleban panjenengan tada lain hadir ke tempat Kak Dinto dari tempat-tempat sejauh abe panikah tero sampungah abe se tak temu karo abe se butuh abe se coba abe se nispah tero sampungah sareng oreng-oreng se mulja mungku ajunan epon al gulaban panjenengan hadir kanto tero nyambunga abe daga kiai gulaban panjenengan hadir ke tempat Kak Dinto tero nyambunga abe daga reng alim tikal maki gulaban panjenengan beni reng alim gulaban panjenengan beni kiai gulaban panjenengan beni toronan reng alim beni toronan kiai gulaban panjenengan orang biasa orang awam orang butuh montaki butuh sekali pabutuin gulaban panjenengan mungki asam bunga ben orang-orang semolja satu butuh na gulaban panjenengan neng i akhirat ki di arpan kangku ilong polong ben orang semolja amin Allahumma mangkana perasaan cinta dek kareng alem esto dek kareng alem gulaban panjenengan orang alem seka di mabisaos muka-muka tak papupu seben Allah antren tak elaga ben Allah dari ate dan gulaban panjenengan amin Allahumma nika kungar sebutan gula amul jeki kameramen bila semari hari ya hari lah para sejam lah kok mau debak sejam ambu marintina magilah tak abis itu kameramen yang mengabadikan acara pada malam hari ini tak langkong kamera deki umpama pasok aki ke YouTube mayu ngalaki sebab bagus kok gemper cek ngalaki si tepanangang kena ungkura gula riba di mana ya Allah jangan aja kok engkau mak pendesek saya nggak jadi aja kameramen yang mengabadikan acara pada malam hari ini moga-moga ibaringna barokah ben Allah amin Allahumma antri ini tambahna kebagusan kameramen banika sareng ajunan epon Allah amin Allahumma sebutan kaula amul jagi sound system kebanggaan mapan deh mapan aku nyaman bos santai roh aja caro kok makin ngalah ducem mun satere haram-haram dari nyaman lengak ria kana cok kadang beda nyaman son pada penataan tempat beda saya tak tahu area jokin deh rapak ke joki saya tepak deh kengcet ibri rokok gelak ngararia area mun tadak rokok nih pahweng ngeceweng kadang pakai kenin marin debak ke budiro pakai kenin kan sekone engkau deki muni pakai kenin tang suara pakai ini lagi engkau ukur mapan deh ukur iya beda rokok ngarake di pengasuh oh iya mendin pengasuh tina para jatara paja make rosak pendenan ro maksud aja itu tak rosak kabai moga-moga sebatan gaula amul jagi hadirin hadirat kaum muslimin kaum muslimat pendengar dimanapun anda berada yang bisa menyimak suara kami yang kami hormati alhamdulillah alhamdulillah maraban malah tak pati mana lah mayu menjadi boleh telo perapat lah lagi biasa mun ke muslim setengah jam pun ke holil setengah jam ada yang ngabida tu tak kerjam cuma dengan kor ya hari ya saya kocak
Berapa kataningan muda, argen muda dia. Banyak ulen. Ya mau jadi ambu mah yo. Mula tak apa mana. Ya lanjut tapi alhamdulillah tak jawab. Alhamdulillah. Masih ya terus kok mendair. Lulu gulungi nama gulu. Ya Allah, dia mata iselen nak kanari ya marah sara gelur. Engkau pas roh atong tang do jadi biar bu. Arimun kiai biasa re iselen lagi. Kiai saya di mabairo. Begini engkau ada senyelen. Tin narama pahi coldak ben kiai juga. Sara gelur anak-anak. Alhamdulillah asyukur daga Allah dan gulaban prapanjenengan sadaya malam mangken sareng ajunan ipun Allah paringin kesempatan kanggo bisa hadir bisa along polong tempat Kak Dinto sedan kula yakin along polong dan gulaban panjenengan sadaya tempat Kak Dinto malam mangken sangat-sangat ialem sareng ajunan ipun Allah. Apa napa mak ngucak yalem mak ipoci sarang ajunan ipun Allah karena dan kula ban panjenengan hadir dak ke tempat Kak Dinto along polong tempat Kak Dinto dalam setong acara ingki panika zikrullah atikir dak ke ajunan ipun Allah ngingain akan kebesaran Allah termasuk dikir dak keajunan ipun Allah ingki panika pengajian ingat malam mangkin panika malah paling tingkina dikir dak keajunan ipun Allah nika ngaji ilmu gula ban panjenengan san kasanaki nika ani paling muljana dikir dak keajunan ipun Allah iki nih mata ngujamul jebaratan tretan sedan gula mulja aki Allah panika abadi malaikat setugas panika saben are saben malam aleng-leng salam dunya nyare namanya mana kompolan dikir nyare kendengan sebeda tempat dikir daga Allah nyare kompolna orang banyak esare kapibon malaikat mangkan ternyata malaikat tetemu neng sera bodoh asera timur neng sera timur wawak jangan tak tahu je ingat apa dah ya ngari ada bakun mak wa kumpul nang isera timur nang kon nang makarimal akhlak tengkuan malaikat banyak ya adikirungku ka pangeran lo ngaji ongku bagian sebeda nang isera timur ya beda setedung wa beda senang di lao nang sepena tarapa aja gunanya mati kiri ya sejan malaikat sare dibudi nalapur ke Allah malaikat nerama malaikat jan Allah bodoh kan itu guste di ma banta temu benrenga dikir nang sera temor darama jan Allah darama jan kat anu jiriang anu jan orang gitu sebeda sera timur ikan malaikat ikan darama jan kat apa sih event tajat ban orang-orang sebeda sera jadi Kak Dinto guste orang sebeda nani sera se apol kompol kak diso takar ini naraneng iya gubaan jadi pak mutungang kok salah sokoni ya ban marah dan nak marah cacah melulu ban ya marah apa sih penta orang sera timur gitu orang-orang bagian belut aja jangan Allah walaupun Allah pun ngagelir kan yang ganggu adanya ke malaikat anu jaipun guste jaipun malaikat terus ke surga jaipun jangan Allah boh tahu apa ke surga tahu apa surga kesenangan surga cek swarga nyaman, cek swarga seneng apa tahu orang yang jadi seminta swarga jadi kan malaikat kita uning gak ditukus teh sobung seoning gak ke swarga kan sobung seoning kata iki nah sobung kun kabar beda remeng roh kabar cek kabar swarga nggak reka swarga nih kak IC bidadari beda kan
Muna coba nenengi tasik taber kepi pasti asal acen apa pasti ya capok jawaban bidede mundin ban coba ban tak tidak enteng dia je jadi kau je lagi tahu apa punten Kak Dinto apa dok remaja saking orang Sera Timur jadi pas tahu kebenaran swarga yang sebenarnya. Aduh Gusti, cek saking pas masyarakat Kak Dinto oning ke swarga, oning nganali dek ke swarga, rasana benikun adua ingat sigi buru Gusti, rasana mungkin osok ongku minta keajunan. Jogi buru bayi mah kita oning Kak Dinto, gogok Kak Dinto peminta, enjan malaikat. Terus apa sih? Tai kekenjangan benoreng jira. Saya tai keteruan apa jan? Kak Dinto ke kepi tak terus masuk ke neraka jaipun Gusti. Betahu apa ke neraka? Punten Kak Dinto. Dek remeh cek saking pah tahu dek jadi je kat. Mumpah tahu dek remeh jadi pas buru na dari neraka ro dek remeh. Kira sana jen buruan boleh Kak Dinto jat malaikat. Oh mun dek iya malaikat. Sakseen dia malaikat. Engkau ya jaipun Allah. Kabela kareng orang jiria. Ayo orang saya tikir sebenarnya nih saya ingin tak ngocak sebenarnya saya ya are je patah salah mun nih kitab ada saya ada Sera Timur kabala kau orang saya tikir jadi jaipun Allah deki lepas dari tikir lepas dari pengajian nih malam mangken Allah ada budak dan gulaban panjenengan kumo maufuran lakum yuk banjaga dari tempat tikir Arya jaga dari tempat saya kenengin tojuk gulaban panjenengan malam mangken panika lepas dari gini ke panjenengan maufuron lakum esapora kapiban kok tulisan jan Allah margi kurang dermah ya Allah di nama raja ngak apa tulisan dari ada mungkin ende elong polong adikir ngak malam mangken di nama kita tak ngerti torot urusan ngerti bentak ngerti gini kebeni urusan nak canten gulaban panjenengan maki tak ngerti tak kira banglo ben agama ngerti alhamdulillah tak ngerti tak masalah atoro alhamdulillah tak atoro torotin ja jeria mandra anu mula tak tahu sin rusakin ladin darah nama beun jadi cecah ben ladin maki la tak atoro tinggi apa guna ngaji muncul pada dator mau coba jaja guna raja kan tojuk kan mari tojuk jaga ben Allah isapora kapitu sana sudah ada saya hubungan ben Allah mon se bengal kalake se bengal kambu iya tapi saja jaga kabala dan Allah kumo maufuran lakum sepora kapitu san ben kok malaikat komplain ke Allah ya Allah ngapai sapora kekepi Gusti cereng idol lembani kasih bedet setojuk nenengi Sera Timur kali beni bagus kekepi kan itu Gusti beni reng mulja kekepi idol lembani ke banyak orang sebutu panika banyak orang sebutu Debun Allah dari lagi kotas bun Allah engkau tak ngabeseki netong setengah engkau tak antara nyoter engkau ngabeseki ne gulungan nah mun gulungan nah bagus judulnya bagus ban engkau ibi tong bagus kekepi make sebutu bedenan yang dina bitong bagus kekepi amin Allahumma wadina malal malinga apa jan orang la torotina toro alhamdulillah tak toro paksa tina ki kanjeng Nabi tak mampu ngoba orang dari coba yoba ka bagus tak bisa kanjeng Nabi makanya Allah ada bu dalam Al-Quran innaka lan tahdiya man ahbabta Muhammad baan tak bisa beri hidayah ke orang saya kecintain baan Muhammad pada tireng bagus baan orang saya kecintain baan saya kesenengin baan tak bisa tak mampu baan walakin Allah yahdi man yasha Allah saya bisa beri hidayah ke orang-orang saya jetlakan kesokanin sarang ajunan ipon Allah mun Allah kasokan mungkin karena boleh ngaji na panjenengan hadir ke tempat Kak Dinto atau benenengi tempat-tempat selain kasokan noronaki hidayah dan guleban panjenengan tina make hidayah nani kene
setoronaki dan guleban panjenengan mun latoron hidayana Allah magini gini insyaallah marina pengajian guleban panjenengan walaupun sakalan kenika kita bisa tetireng bagus setongare budiare bertambah hari guleban panjenengan insyaallah mun oleh petotu tambah jan bagus dak budiaki amin Allahumma. Makanya nikah, makanya kanjeng Nabi ada bu manis dada ilman walam yasdad hudan lam yasdad minallah illa bu'dan. Orang mungkun atamba ilmu malolo, orang mungkun atamba pengertian malolo, pinter tak kapra, alim tak kapra, mun aja ilmu, mun aja bacan kitab, pemajan kitab salam becetol, urusan ilmu apal kagapi keng petotu dari Allah tak datang maka benih tambajan semak keajunan epon Allah malah orang jadi tambajan jauh dari Allah. Antara nalih petotu Allah lagi. Nak nak magilani gini petotu Allah ayo paksa terus paksa. Bude pengajian entar boleh dina pakai guntar ketondu tarap aja. Mulai depak ketondu terus madalah torotin mi bola masuk ke surga pagi dalam keberadaan ketondu selain nggak bisa kini neraka daya sejadi wakun nenang daya saya hanya maka tompaan tak kira kunjung daya. Jauh benikun ke seorang sih ketemu. Sal pada pengajian tidung melulu. Du sambin mulai temu pada pengajian teng malam agak mari du aro duhur tedung gelu. Tedung aniat pas kok niat tedung karena deki pada pengajian koncoran. Nenggi tedung gelu mali dia bakal pengajian betapa nang deui melulu. Kan kok tako apa ya? Bener kok nak kok, yang kau beni nak kana? Ibu sini, Tina magila tedung darah pejauh kurang. Katimpang tak ngaji, katimpang tak long bolong. Mi bola magila tedung lenari masuk ke surga dalam keberadaan tedung. Insyaallah tak kerja debak ke surga, tak kerja sekoni roh, tak kerja perak lah. Jagain ban ganjana, jaga. Apa? Mari yang kau gini nyaman tedung jagain. Depak lah, depak ada mah. Swarga teh. Salawat serta salam mudah-mudahan terlimpah curagan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sega dimakan jeng Nabi ampun abek taten goleban para panjenengan sateja dari alam sepeteng nuju alam setera, dari alam kabuduan nuju alam pangauningan kalaban badana dinul Islam atau peraturan udi secara Islam. Hadirin hadirat para undangan sepetan gaula amul jeeki sejam lebet 10 menit karena gelak pokol sanga korang 6 menit mungkin ampun lebet 4 menit tadi sejam lebet ampun sejam lebet 10 Arya pangara bahasa masalah ilmu tapi napanya mana waktu sudah tidak mengizinkan tadi iya wah jadi tareng salbut malam bon tadi engki kok saya tak ngerti apa jet pasti neneng nggak ada si onggu deh ya. Iya bagus jadi sip ada yang ngaciri lebih sejam ambu mentila sejam jadi nama gila tak ibahas pokok intina moga-moga nak kanak sing ngaji kak dinto ilmu na terima banyak abon Allah tak kun namung nambah ilmu na tapi petau tu na moga-moga ban Allah tambah na juga moga-moga tambah na sarang ajunan epon Allah bisa nak dimaki dak karu guru sebeden na tempat kak dinto amin Allahumma. Karena mun la bisa nak kana benreng tuana nak kana sebeli tempat kak dinto bisa nak dimaki ka guru na ben ka kiai na maka barokah bekal toron barokah na guru barokah na kiai bekal toron dak kana foto guleban panjenengan mana bina foto guleban panjenengan oleh barokah dari lembaga kak dinto insyaallah neneng ibu diare saampuna dewasa na bekal eka buto ben masyarakat.
Hairuddin Zabidatu malam mangken neh tak tahu rasa nak ngening teladan sekali mulai gen muntuk mulai lamba ongkurah tak tahu rasa ngening juara bidatu karena dan kau tak tahu rasa noro lomba bidatu mulai lamba tak tahu noro lomba bidatu mangkana dan kau tak tahu rasa ngening bidatu mangkana di gula bidatu pani kesalbut ani kebukten jak salbut kun anu lasa jam di mah bedereng bidatu jadi aku ngagakkan jadi alat saja di mah marah membagi bahasa boleh tak molako ya apa karena dan kau tak tahu abidatu dayro yonceng ya alhamdulillah tak yonceng tak masalah dunia tak selebar daun Merauke mbaan jadi enggak karena kalaban anak dimaki guru saya enggak nikah tong mun nak dimaki ka guru oleh barokah guru mun tak takdim ka guru ring tuana tak takdim apa boleh sampai ka muso guru mun la kadung bedereng tua muso ben guru laju anan genika pamuntuk kadam abai pangalle neneng madrasah se ka mabisaos alle ka kiai se terkenal tak bisa aja tak bisa laju butuh mun la butuh se pertama ke Arab neneng se lain makanya jauh betak dari lembaga Kak Dinto mun ladung kadung masuk ke lembaga makarimal ahlak jauh betak aki mun tak legele nak foto gula ban panjenengan iya bes oleh barokah na kiai eka senengin ban kiai puru aleh kakak mbak bisaus nyokot iyalle ke pesantren se kinian boleh nyokot iyalle ke pesantren se rajo nyokot mun ting la oleh barokah ting la kadung oleh tola dari si pertama je Arab mangkana tak usah nyanyong tetireng tua jok ngalle salah sokoni ngalle apa boleh nggak siri berindo guru langgar roh oh ya Allah Polan kun itam peleng sekoni padahal guru salan jet salan murid dah cek guru ipel pal dari sandal billahi mun rabakang kok jadi guru pocur kok tak jadi guru alif je keng mun bah kok pah ipel pal dari sandal keng mun tayon cepun kok ya haram merah deng tuan tak terima pebereng ge bah sekali bah petakar bingkol lo pasakali ceremet kok ya Allah gula lambat jadi guru Ali pernah ngaji juga dan kau lebih ikut kopet apa ceplos salah ben malam pokol nih saya jamu betes beningan kui anu manjolin sami terlanjengah telat sekoni adan tak masuk kalanggar pas guru pas tebdak temor teng lamare assalamualaikum bejang isya assalamualaikum tebdak temor mas ya ngetek lah saban kana saya telat gelek nong kepilang ya mun santri lambo mun satia bah biluk saban kana saya mun tak bah menjilat buruk lara bokon mon san lap du king lara pak kasabarku bedai jompok ni guru na apa jeng ya billahi ya sompako billahi ngarang panjenengan billahi guru na apa jeng tepaan asojud guru langgero tak asal beren guru billahi ya pas ben santren do sedi budi ro paisel te bedaya marah gini ya patai tampeleng ah tampeleng ben guru ni bedaya pas tak terima ring tuana tetimun peler saya bedaya ruah mata yokom cek bereng peler ben tak elang ben benyaben loh mentah par tadi oti kidin laken ben bedaya mentah bedaya ben laken saker cermet dong kok lamun boleh santri setia deh gula lamba wala siapa saya tak
mesti telat gula ngopi ki guru lah mau guru ni ke muka sapa ungku tak ben seremben dadi guru pak ten gule sebut kada Khairuddin kainto majodi gula guru ni kainto ben telat gula aiki ya mun santri kona magi baju roh fokus ahlaka mun nak kena saja telat punten bila saya datang gelak pun beri lima iya geng panjenengan tak kenal mun saja apa mun lambat terus terang dema ben telat ben aiki dema main mandi songai Tang ngiding kadan, ngiding. Mata tuli mulai dilebur. Jaga, mas. Ya. Padahal jadi leper aja. Pengkes sarunga, pengkes. Pengkes bigulu doni kap. Bilah ya, sumpah ko. Nang doyo kana. Mari jadi pakai kalak pecot saya semeter. Pekes, centar nak ya mon santri kon dalam bo, centar. Telo kali po pecot ro, mi beda tu wata bagi sekuni, ya aku dia. Manjere. Tenglah mulai, mari anu, mulai. Ajak kecaan dia lagi nak lah meledeng ke kapi. Tak temu benereng tua. Labak masake ka tu nak jereng le sakit ongku. Ada apa lah? Sakit. Ada apa? Becot. Siapa sih becot? Guru. Ada apa mai becot? Telat gila. Ini masih pecot dia. Nah dia ya. Tahu. Tengku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu asrarana wa ala niyatina. Faqbal ma'adirana wa ta'lamu hawaijana fa'atina su'alana. وتعلم حوائجنا فأعطنا سؤالنا وتعلم حوائجنا فأعطنا سؤالنا وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا اللهم إنا نسألك إيمانا يبشر قلوبنا يقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبته علينا وردنا بما قسمته لنا يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك العفو ودوام العافية والشكر على العافية والغنى عن الناس والغنى عن الناس والغنى عن الناس ودوام التقوى والاستقامة وحسن الخاتمة اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا من لدنك سلطانا نصيرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة kajang kolangan nyon sepora umpama beda bener magikun sekoni andir deti ilmu barokah manfaat dan gulaban prapanji dengan sedaja wallahul muwaffiq lakum mit-thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.